Mas, merangkai kotak ya Mas. Ini yang dari KPU RI ya Mas. Mas, Mas. Oh Mas Bejo ini. Ini Mas Nopal, Erdi. Waduh ini satu cewek ini. Aku juga ada anak yang tadi hanya tahu pangku, kayaknya aku pamen. Berapa bulan Bu? Nah kalau mengaku bulan gila paling. Waduh. Ini luar biasa ini. Sudah hampir 9 bulan kayaknya. Ini persiapan mau melahirkan kayak ini. Kecil deh. Kecil, serangan kecil. Serangan. Pian dari mana Cil? Dari Kamper kah? Wah, ini ya. Mang. Wah. Ya, Bu, permisi bola. Kemana ke YouTube? Waduh Mas, capek Mas? Udah ganti baju Pak. Oh, iya. Murah Pak. Murah kah? Murah. Waduh, ada duit nih kira nih. Duit nih. Waduh, aku paluhan nah. Banyaknya stoknya. Waduh, wah. Proyek. Nah, ini Acil yang penting. Cil, awas sudah Cil. Nah, ininya. Itu masang kotak kan? Main HP. Woi, Umang. Waduh. Kegiatan merangkai kotak untuk persiapan pemilu 2019. Nah, gugur. Nah, gugur. Untung dari kardus, cuma dari kaca, pecah ya.